Geswch pwy sy'n ôl, fi yw Elin Wyn Williams o Winning with AY. Diolch yn fawr iawn am fy ngwahoddi yn ôl Mentor Iaith Rhondda Cynon-Taf, rydych chi'n ffantastig. A dwi'n edrych ymlaen yn eiddgar iawn gyfer y sesiwn ffitrwydd heddi. Nawr, beth yw'r symudiad i ni wedi ddysgu heddi? Y symudiad yw Y, T, W. A na, sa di colli marbles i, dyna beth dwi'n mynd i alw'r y symudiad heddi. Y, T, W. Dylwn ni fod i marfer na. Y, T, W. A dyna beth yw symudiad. A mae yn mynd i fod yn gweithio tu ôl i'r ysgwyddau a'r cefen, ia? Felly gobeithio bod chi yn barod am dana i. Nawr, dwi'n mynd i gamnu yn ôl, sefwch gyda fi a bant a ni i ddysgu sut i wneud yr Y, T, W. Nawr, beth i ni'n mynd i wneud yn gyntaf yw, dwi'n mynd i ddangos i chi sut i gwblhau y symudiad. A wedyn, mi fydda i yn eich arwen chi cam wrth gam i sicrhau eich bod chi yn hapus. Nawr, dwi yn mynd i fynd yn dawel, eto heb golli'n lais i, felly gwnewch yn siŵr bod chi'n sefyll gyda fi ac yn gwylio yn ofalus i weld sut mae'r symudiad yn edrych. A dyna chi, dyna beth yw Y, T, W. O'n i ddim yn jocan, mae'n edrych fel y llythrynau yn dwi. Felly, cam wrth gam, dyma y symudiad. Felly, rydych chi'n rhoi eich chart chi ar led mewn llinell bach hyfryd gyda'ch ysgwyddau chi, popeth yn pwyntio syth ymlaen. Nawr, rydych chi'n mynd i blygu eich pengliniau chi ond ychydig. Felly, ddim mynd i plygu nhw yr holl ffordd i lawr, ond dwi'n mynd i plygu nhw ychydig fel bod hwnna yn teimlo chymod yn naturiol i chi sefyll fel hyn. Wedyn, gyda'ch cefen chi yn syth, rydych chi ddim yn mynd i sefyll i fyny'n syth, rydych chi'n mynd i cadw cefen syth, ond rydych chi yn mynd i ddod ymlaen ychydig. Felly rydych chi'n pwyso drosodd ychydig. Chi'n gweld? Felly dyma cefen syth, pwyso drosodd ychydig. Nawr te, gyda'ch dwylo chi yn gwynebu'ch gilydd, iawn, felly chi'n barod yn yr unfan yn barod i fynd. Yn ara deg, rydych chi'n mynd i ddod a'ch breichiau chi allan o flaen ac i fyny i greu siap Y. Ac yna nôl i lawr. Wedyn, rydych chi'n mynd i ddod a'ch breichiau chi allan gan blygu'r penelyn ychydig mwyn ddod yn nhw fyny mewn un llinell syth gyda'ch ysgwyddau i greu siap T ac yna nôl i lawr. Wedyn, rydych chi'n mynd i ddod a'ch breichiau i fyny i greu ongl sgwar, i greu siap W, ac yna nôl i'r canol. Nawr, beth am y gwaith anadlu fi'n clywed chi'n gofyn i fi bob tro? Felly, rydych chi'n mynd i anadlu allan wrth i chi godi'ch breichiau, anadlu fewn wrth i nhw ddod nôl i fewn. Anadlu allan wrth i chi godi'ch breichiau, ac anadlu fewn wrth i chi ddod yn ôl i fewn. Anadlu allan wrth i chi godi'ch breichiau ac anadlu fewn wrth i chi ddod nôl yn ôl i fewn. A dyna chi! Dyna beth yw Y, T, W. Exciting, yn dwi? Reit, rydyn ni'n mynd i fynd nôl i'r dachau a rydyn ni yn mynd i wneud 5 rownd o hwnna'n gyfan gwbl. Felly dim 1, 2, 3, 4, 5. Na, ni'n mynd i wneud 5 rownd o fe i gyd gyda'n gilydd. Felly, cam wrth gam gyda'n gilydd os gwelwch yna. Felly, trad ar led mewn un llinell bach syth gyda'ch ysgwyddau chi a fflygwch eich pengliniau chi ychydig ac yna pwyso eich cefen chi ymlaen ychydig. Iawn? Felly, dyma y symudiad. Dwylo'n gwynebu i gilydd, sythwch blaen chi, bant â ni. Felly, anadlu allan, anadlu fewn. Gret, y T, anadlu allan, plygwch eich breichiau ychydig, anadlu fewn. A'r W, anadlu allan, anadlu mewn. Eto, rhif 2, anadlu allan, anadlu fewn. Anadlu allan, anadlu fewn. A'r W, anadlu allan, anadlu fewn. Rhif 3, anadlu allan, anadlu mewn. Anadlu allan, anadlu mewn. A W,
anadlu allan ac anadlu fewn. Rhif 4, anadlu allan ac anadlu fewn. Anadlu allan ac anadlu fewn. Chi'n ei mor dda? Anadlu allan ac anadlu mewn. Dyma ni tro ola. Anadlu allan, anadlu fewn, anadlu allan, anadlu fewn. Dyma ni yr anadlu allan ac anadlu fewn. A dyna chi! Ffantastig, gwelwch hwnna mor gloi yn dweud dysgu sydd wedi gwneud yr t, Rydych chi wedi gwneud yn ffantastig. A chi'n gwybod beth, os ych chi'n berson sydd yn eistedd mewn swyddfa, neu mae'ch gwaith chi'n gofyn i chi eistedd, le falle bod chi'n teimlo bod fan hyn yn dyn gyda chi a bod fan hyn yn wan, achos rydych chi falle ar eich cyfrifiadur chi, neu unrhyw gwaith arall sydd yn gofyn i chi fod fan hyn, mae'r symudiad bach yna yn un arbennig i chi gwblhau, achos mae'n gofyn i chi i gryfhau y cyhyrau sydd yn y cefen. Felly mae'n neud i chi'n fwy cryf a mae'n helpu chi gyda sut rydych chi'n sefyll hefyd. Felly mae'n symudiad bach da i gadw yn y bag. Diolch yn fawr iawn i chi unwaith eto. Fi yw Elin Wyn Williams ar Instagram, Winning with EY ar Facebook, Twitter a LinkedIn. Ac wrth gwrs, sgwrs fach hyfryd dros rhyw fath o e-bost fydde winningwithey@gmail.com. Diolch yn fawr iawn i chi am joio fyny unwaith eto. Rydych chi'n awesome a mwynhewch eich diwrnod. Ta-ra!